Akari ba Mubukuro ni babugitite gamba kwinga muturi umwe uria ukwirikana gutonya mundene yo Mutonoina uria ni mututigi na kugaa munda yukira na bawe uciara. Aturi bariuga mbere ya mwene nthira ekuya nende na atigite andikithia mutano kio mbere yawe muriokwa. Nende ni bakwithwa bakiurakia thirikari itumire njara yo indaya kana bayukie watho njarene cio bubongwa. Samuel Gaishima na nteto ii. Baba na akari ba ntere cia Mubukuro Chuka bara bari na muthuro umunene nuntu bwa kiria bakuuga i mukari umwe kuregana na munda wa eka 5 ura atigirwe ni ithe ari nthaka ira nkuru ya mucii uju kenda bagana na mururu wa ngina. Kuringana na aturi baba, Nderi Ivasha, ura nwe ithe wa ana baba James Nyaga na Njeru Ivasha, agikua atigire andikithia taito ya munda uju na riitwa ria Njeru, ura nwe nthaka yake ira nkuru, kenda agaira muru wa ngina bagia gume. Indi nyumani Njeru ambiria kwingata muru wa ngina. Katurigarite mono, ni Nyaga akingwa mucii ni muru wa ngina. Untu umunene mono, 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 muntu urerimagira, akarutha, akaketha macani, agaketha kaua, akendia marigu mawe, guti kiua riu, guti cani, guti ki kana ki, ni akuriritwe cionthe. Thuutha wa miaka nkuruki ya 60, nirio mwana uyu acokete gutuika ati nwa engwe muciunu, na athii bururu eberere ku. Na muntu ai na ciana ikuthoma na ni ciumite cukuru nuntu wa kwagia ki? Bici. Muntu aciarirwa au 1968. Umuthi ni miaka 55. Kwoguo no kaja kwithirwa kamwandikite ri, ati muribe. Bariuga Nyaga atigitwe atari na ukinyo nyuma ya muru wa ngina Njeru kugaira ana bake munda ura atwire na kwanda mwanka murangoni wa nyomba yake, ara nkuruki atemangite marigu na kinya kioro amwinyangiria. Kioro ukathi kuu, ana ni mbuga niku kolera imamie, nontu ciana kaikuthi kioro kuu ugu, nontu ni athikirwe kioro. Marigu muka gakuromba ndigu, na ni ndigu ira Nyaga aturite arimite. Tontu ni akurite cioro cia muntu uyu, amukurira cioro, arega gukiririria, ana cioro inu cia tugwita atia? Aturi baba bariuga untu bubu ikiutha ti na watho bwa koti bura bwaugire Nyaga akare mondani uju atwire mwanka rira igamba rikathira kotini. Iguru tukuthii kwa DC na baria barua ni kwonania bungwa Nyaga eritwe ekare au nkinya riria igamba rikathira. Na riu nuku athiire acimbiriritwe, ni aumaga, ni akiuma njogu, ni akinya ikinywa ria irima ria mbembe. Na akerwa mbembe inu ikageria kuma, nukwona thina. Mbembe athi aketha mbembe, abanda cia ikabandwa, unu ungi agaca akabanda, agiketha, mukakerwa kaiyite. Mwiriga ukugamba ku muno, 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 ni maraugire kwa DC mauga ati Nyaga abatie kunenkerwa eka 2, na Njeru atigirwa eka 3. Niko ungituika akuru mau ka matamenyaga buria maugaga? Nimamenyaga. Indi bariuga kaba bakaingata Njeru nturenu, bantu atunya muru wa ngina munda gunthe. Kwagaca kwithirwa muntu nukwinga o mugundani, ana ni tukugita atia? Nimukugwatanira muntu unu arega kurumia Nyaga mugunda tumwinge community? Thirikari nimenye bwega mba riu ririkane haraka na rikarega kurikana, tuona tu tukauga maneno ni matatu. Tukauga maneno ni matatu, labda wahame hata wao, ama waende kotini, ama hata waende mbinguni. Itucugitie kwaraniria na Njeru, indi tutiramugwatithania. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.